ХӀинца хала дац хьалха. ХӀинца сан чкъурана а, соьл хьалха дӀадаханчу чкъурана а, вайн дайшна а, наношна а. ХӀинца санна атта дацара хӀара сискал яа. Царна а ца хилла, суна сайн хан бен дага ца йогӀу. Тхо кегий долуш, тхо бес-бесара къаьмнашна юкъахь Ӏийна, кхиъна а ду. ТӀаккха тхо дуьнен чу довлар дӀо вай махках даьхначу хенахь хилла ду, Казахстанехь а, Киргизехь а. ТӀаккха хала заманаш яра уьш тӀаккха. И тӀом, хьалхалера тӀом, и отечественный тӀом олуш болу тӀом дӀабаьлла, пхоьалгӀа шо долуш. ТӀаккха ерриг а вайн пачхьалкх СССР йолу хан ю и. ТӀаккха вайн массо а заводаш ерг, кхидерг, важдерг, духарца дерг, дуучу дерг, тӀамо массо а хӀума дӀакхаьллина, адам токх доцучу хан, хала хан яра. ТӀаккха Сибрех дахана долчу вайн къоманна-м къаьсттина хала еана а яра. Тхо хӀинца долу берашна, хӀинца болу кегийчарна долуш долу тӀедуха, кога духа, и хӀумаш тхуна лаьттина дацара, тхо чӀогӀа беркъа дара, тхо чӀогӀа къен дара, массо а шена-шена белхан меттиг нисъелча, шен доьзал кхаба, оцунах баккхий бийна ца бовлуш, мацалла белларш а, хилла халонаш уьш гинарш, уьш дуьйцур дац ас, делахь а, иза халкъана хууш ду. Вуьшта тхуна хӀетахь дуьйна дахьа хьалха оцу сискал мах хаарх тхуна. И бепигаш дӀакхийса, хӀинца санна, уьш пакеташ, тӀоьрмигаш чу а духкуш, уьш дӀа ца кхийсара, цуьнан хам бан хаьара. ТӀедухург лардора, йоманаш а йохкуш, хӀунда аьлча уьш денна хӀинца санна, хьуна ма-оьшу, хьуна денна хьаэца дацара уьш, хала дара-кх, барам чот йоцуш хала дара. Меций дара тхо. ТӀаккха и ахьар тоьпа мижаргаш бууш, кхин ерг иза тхаьшна хилча доккхий деш цуьнах. ТӀаккха муьста берам чу а Ӏуттуш, иза нохчийн бу и муьста берам олуш. Иза морзий, кӀалт жима туьхий тосий, и дуьра кӀалт а йой шоврий чохь. Оцу чу и тоьпаш алара цара, мижаргаш алара. Уьш оцу чу а Ӏуьттуш, тӀе етт чуьра а молуш, и етт чуьра тӀе мала хилча-м тхан доккха деза де дара и. Иштта хала мур кхехьна оха. ТӀаккха гонахь кхидолу къаьмнаш а дара цигахь. Немцой бара, тӀаккха къарчай бара, оьрсий бара, казахаш бара. ТӀаккха оцу юкъахь вай къаьсттина оцу къаьмнашна гуш дара, хууш дара, цара-м гӀо а деш дара, бухь болу казахаш. Дуккха а вай нахана гӀо дина цара, нохчашна а дина, гӀалгӀашна а дина, оцу цӀера баьхна немцошна а, оцу къарчайшна а. ЦӀера даьхна къаьмнаш цара гӀо дер дора. Ну, церан гӀо денна берана тӀедуха деза, кога духа деза, дийнахь кхузза юург яла еза. ТӀаккха и вайн бага са кхаьчча, и шайн доьзална рицкъ даккха гӀерташ хала бала хьегна хьоьгуш хьадогӀуш дара-кх вай дай-наной, тхан дай-наной. Юха цӀа даьхки, тӀаккха юха гӀишлош, юха ян йийзий дукхахболчийн. Цкъа а паргӀато, хало бен паргӀато гина яц. ТӀаккха хӀинца кегийчарна и ца хууш новкъа ду. ХӀинца гуттар а къаьсттина дагна ца дезаш дерг хӀун ду, даге ла ца луш дерг. Эзар шерашкахь вай къомо ларбеш хьабеана болу вайн дайша, наноша бийцина. Масийтта миллион дош ду вай цхьана нохчийн къоман. И мел йоккха хазна ю хьуна аьлча, и хазна йовш ю вайн. Дукха къаьмнийн яц и. ТӀаккха вайн масийтта диалекташ ю вайн. ТӀаккха и диалекташ йолу къаьмнаш дуьнен чохь кӀезиг ду. ТӀаьхьа-тӀаьхьа къона къаьмнаш ду, шайн-шайн хӀуманаш хьалха а дохуш. Шайна-шайна шаьш шира къам ду, шаьш шайн культура, оьздангалла дукха генара ю бохуш, и хӀуманаш къуьйсуш ду вай тайпа, вай къомаца. Ма-дарра дийцича, Ӏилманчаш талла доьлча, вайл шира къам, хӀокху Россин пачхьалкхехь доцуш шира къам ду вай. Шира хилла а ца Ӏаш, хаза нехан санна чӀогӀа дӀадаханарг, халкъан культура, бошмаш лелорнаш, аренаш лелор хир и, стом лелор хир и, тӀаккха цӀийнан гӀирс хир и, тӀаккха пхьегӀаш хилла иза. ЦӀеста пхьераш хилла вайн, герзаш деш пхьераш хилла вайн, кхийра пхьегӀаш еш. Массо а тайпа йолуш йолу искусство иза нохчашца хилла ю. Даима оццул къиза тӀеӀаткъамаш хуьлуш шен шайна. тӀе монголаш бохуш, царал хьалха кхин берш бохуш, Надир-шах вохуш, важа вохуш, и АстагӀа-Тимир вохуш, даима, даима, даима и бӀокх йохьуш, вайна хӀара тӀе Ӏиттамаш хуьлуш, хьадаьхкина къам ду вай. Цкъа а паргӀато ца йича, и вайн йолуш йолу культура, вай и мелла шор ян, дӀакхехьа ца, оццул шаьш халонгахь дохкушехьа, кхидолу къаьмнаш хьега а хьоьгуш, цӀаналлица вайн культура муха ю, даима уьйтӀахь цӀена, кетӀахь цӀена, чохь цӀена. ХӀунда аьлча оцу ден-ненан юьхь йолу дела и ког-керт. Даима вовшашца яхь ю, хьагӀ йоцуш, яхь йолуш, и шениг-шениг тӀе пӀелг хьажо хӀума ма хилахьара, цӀена хилахьара-кх бохуш, иштта схьадеана къам ду вай. И кийрахь сица хилла иза, даима вайн хьадеана ду, вай лура цхьацца долу къаьмнаш, нехан къаьмнашна ала хӀума дац сан. Ну, цӀена ца Ӏаш къаьмнаш дуй хаьа-кх вайна. Шайга нахаш новкъа кхуьйсуш, кхин деш, важа деш, иза цхьа дика дац вайца. Иза син цӀаналла ю вайн къоман, син цӀаналла. ТӀаккха вайн гӀишлош яра кепаш, зодчество олу цунах. Вайн бӀаьвнаш, вайн шира саьккхалш, вайн шира гӀишлош, тӀаккха уьш дийцина вер воцуш кхидолу къаьмнаш цецдуьйлуш. Европехь дуьйцуш бӀегӀийла дацахь, кошка арахула нехаш хьашт мел доцурш кхуьйсуш, уьш урамашкахь са ца даӀалуш буьйха Ӏачу хенахь, деши санна цӀена Ӏийна бу нохчийн къам. Зуда елахь зуда, шена мел хала далахь, даим цӀена Ӏийна ю иза. ТӀаккха хьанал Ӏийна бу нохчий. Даима, даима шайн хьанал даьхний лелош. Закар даьхний хуьлу и, уьстагӀ хуьлу и, газа хуьлу, бежан хуьлу, гомаш хуьлу и. ТӀаккха уьш яржо шайн оханан деш, хьаьжкӀа кхин важиг юш. ТӀаккха вайн кхачанаш даима тӀемашца даьллина вайн къам долу дела, вайн кхачанаш тӀаьхьалонна олий беш кхача хилла. ТӀаккха хьалха хӀара хьаьжкӀаш и кӀа тӀаьхьа кхаьчна ма даций, Нохчийчу хьаьвзина, цхьайолу Латинский Америкера хьаьвзина хьакхаьчна. Картол ерг, помидор ерг, царна хӀун ю хууш ца хилла цу хенахь. Кхин хӀума хилла-кх цара дуьйш дерг. Мукъ а, кӀа а, цара цу беш хилла, межиргаш беш хилла, ахьар кхача беш хилла, хьолтӀамаш а, сискал а, ас дийцина, и межиргаш а, галнаш а, масане хилла уьш. ТӀаккха даим тӀаман кийча хила дезаш долу дела, шаьш дийна долчу оцу бежан хуьлу, уьстагӀ хуьлу, и жижиг берамал дуллуш хила, и ца талхийта, цуьнан нӀаьна ца кхетийта. ТӀаккха кхидолу къаьмнаш тӀе пӀелг хьийжор бац, кхидолу къаьмнаш санна, оцу тӀера нӀаьна хӀума оцу жижигах летта хилча, нохчийчунна и магош ца хилла. ХӀинца а хӀо сахьтехь цхьаболчу оцу диттах а дечу тӀера нӀаьне охьа а эгош, кхехка ма дой и, цхьадолу къаьмнаш кхехкош нохчий ца хилла-кх, цӀена лелла-кх уьш. ТӀаккха кхоччуш и берамала дуллийти, и хьала а уллий, жижиг далахь, юьхь далахь, дум балахь. ТӀаккха церий уьш дакъора, тӀаккха уьш дахчора, дахчора хӀун ду, копчёный боху оьрсийн маттахь. Дахчош хилла, чӀара балахь, жижиг далахь, тӀаккха шийла дахчор хилла, довха дахчор хилла, шайн-шайн кепаш хилла церий. ТӀаккха иштта ца телхина йолу хӀума. Миччахений шен ага, я гаьнгали хьаэцна, хьуьнчу дӀахьовда орца дала олу-кх вай, даим оцу хӀинца-хӀинца мостагӀий чу богӀу бохуш, даим дада кечделла Ӏаш йолу орца, орца хьун ю. Хьуьнчу дала хьалха луьста хьаннаш ма хиллий вай махкахь. ТӀаккха оцу хьуьнчу дӀахьалха кийча, паргӀат даха ца дитина ала гӀерта со, цкъа а вайн къам. ХӀетте оццул къиза шаьш хьийзош шен, шайн культура, шайн мотт, шайн оьздангалла, гӀиллакх а, гӀуллакх а, яхьах а ца духуш. Делахь суна иштта мух лелчий мегар дара, нахана гур дацара хӀара бохуш, ца лелла уьш. ТӀаккха уьш шайн гӀиллакхах ца боха гӀерташ, деналлех ца боха гӀерташ, шайн синош дӀаделла цара. ТӀаккха иштта хьабаьхкина бу и вайн дай. ТӀаккха иштта схьабеана бу цара и мотт. Вайн вара нанас, вайн вара дайша бийцина болу и мотт хӀинца чӀогӀа, чӀогӀа, чӀогӀа и бовш бу, вайн тӀе нехаш хьоькхуш ю цуьнан, кхин къаьмнийн дешнаш юкъа кхуьйсуш. Вайца ца догӀу хӀумаш юкъа кхуьйсуш, вайн маттаца. ТӀаккха нохчийн мотт цӀена буьйцуш верг хӀинца чӀогӀа кӀезиг вуьсуш лаьтта. Бовш болу мотт аьлла, оцу ЮНЕСКО оцу юкъа дахийтина вай. Цул кхераме хӀума дац. Мотт дӀабели къам дан ма дац. Иштта мотт бу вай ца байта гӀерта дезаш дерг уггар хьалха. Вешан кегийчарна вай дӀабала безаш берг нохчийн мотт бу. Уггар хьалха нохчийн мотт дӀабала беза. Оьрсийн мотт Ӏемийр бу, немцойниг, кхиберш, важберш меттанаш тӀе Ӏамо мегаш ма бу. Уьш школехь хьоьхуш бу. Хьайн мотт ахь чохь Ӏамо безаш бу уггар хьалха. ТӀаккха оцу школехь шена хьоьхуш дерг иза хьаэца. Даима оцу тӀе Ӏаткъам бан безаш бу оцу шен берашна шен мотт буьйцуш. Хьуна я оьрсийн, я немцойн, я кхечу къоман мотт хьуна хаарх, иза дозалла ма дац ахь бераш. ХӀокхунна ца хаьа, тхайчарна хӀокхарна ца хаьа, гӀазкхийн маттахь алахь, я немцойн маттахь алахь, и эхь ду-кх и тайпа хӀума алар. Нохчочо муха эр ду шен доьзалхочуьнга, ша санна ду, и товш дац, хаза дац, вай нохчий ма ду уггар хьалха. Дала нохчий кхоьллина ду вай. Царна уьш оьрсий буй хууш, цхьаберш оьрсий бина, немцой буй хууш, вуьш немцой бина, вай нохчий долуш, нохчий дина ду. Вайна мотт белла. Дукха шера, дукха генара, оцу шен махкара дуьйна дан цхьаберш. Оццул хӀара миграци олу къаьмнаш лелачу хенахь, цкъа а кхечу къаьмнашна юкъахь Ӏаш, хӀинца Иорданехь болу нохчий бу-кх, шайн мотт дӀа ца таса гӀерташ вайн мотт. Мотт дӀатесчи, вай къам дӀадер дуй хаа деза. Вайн культура дӀайийр юй хаа деза. ТӀаккха вай вешан хӀума, вайн тӀемаш, даим тӀехилла болу тӀеӀаткъамаш, тӀемаша, вайна хаза нехан санна доккха зе дина, материальный культура вайн ша ерг яьккхиний те аьлла дӀаяьккхина. Вайн бӀаьвнех баххаш бен ца дисина, херцарш бен. Уьш юха меттахӀиттош ю, цхьа дика, Делан къинхетам хилла, вайна хӀара цхьа беркате паччахь веана. Вайн куьйгалхо оцунна сема ву, Дела реза хуьлда цунна а, цигахь куьг мел Ӏоттуш волчунна а, шуна а райса оцунна дог луш, бала а болуш, эццахь лелаш халкъана хӀара гойтуш долу. ТӀаккха дуккха а дика кӀентий, дика зударий, йоӀарий бу вайн, оцу вайн гӀуллакхана тӀаьхьабевлла вайн истори хӀаллак ца хилийта гӀерташ, бух диснарг мукъане лардан гӀерташ. ТӀаккха вай, шу дуккха а адамаш дӀасалелла хир ду гондахь йолу вай республикашка, кхечу пачхьалкхашкахула. ТӀаккха вайн хӀуманах дог луш, делахь хӀара бух дисина долу хӀума. ХӀара лардан деза-кх ас. ХӀара тӀаьхьенашна гур ду-кх. Вай дас-нанас лелийнарг хӀара ду-кх. ТӀаккха мекх балахь а, суна а, охана метиг елахь а, белла елахь а, бен дӀа а яц, пхьегӀа елахь а, и хӀумаш дӀа а ца юхкуш нахана стагана луш йолу соьмах. Уьш ларйина, хӀара тайпа музей шен гӀуллакх кӀел дитина, хӀара гӀовш хеташ берш, хӀорш суна къонахий хета. Шайн къомах дог лозуш. ТӀаккха кешнаш а охкуш, оцу чуьра схьа а йохуш, и хӀуьмилгаш дӀайохкар. И суна цхьа Делах а, хьала охьа царна эхь ца хета, наха а эхь ца хета, и тайпа хӀума. Вайна цара деш дерг Ӏаламат боккха эшам, зулам ду. Цундела суна дукха-м дийци аса, Раиса. Лууш дерг хӀун дара? Вайн тӀаьхьара тӀедогӀуш долу чкъурана вай дӀаделларг бен хир дац. Царна вай хӀун хилла, хӀун лелийна хуур дац, вай ца Ӏехча. Вай ца бийцича, царна нохчийн мотт бийца хуур дац. Цундела хӀораммо а шен чохь, шен вара дайша, наноша бийцина нохчийн мотт бийца беза, кхидолу къаьмнийн меттанаш Ӏамийча дика ду. Ӏарбий, немцой, шена луъу мотт Ӏамо, мел Ӏемий дика ду, хьекъална, кхетамна, шена лела дуьнен чохь аьтто хир бу. Вуьшта шен мотт дӀа а тесна лело ца деза и хӀума. Уггар хьалха Ӏамо безаш берг шен мотт, шен дайн гӀиллакхаш, нанойн гӀиллакхаш ду. Кхачан тӀехь хуьлу уьш, лелар тӀехь хуьлу уьш. Массо а хӀуманна тӀехь, матта тӀехь хуьлу, духарца хуьлу уьш. Иштта и аьлла хета суна, Раиса.